So help me God. UNkosikazi Daniels uthi walufunda ngosuku lokuqala usapho lwakaGupta nefuthe lalo kweli lizwe. UNkosikazi Daniels noyayintloko kwicandelo lezomthetho kweli qumrhu eliphehla umbane eEskom uthi wayalelwa kuba azimasi intlanganiso kunye namadodana kwaGupta, uDuduzane Zuma, umnumzana Ben Martins kunye noSalim Essa ukuze kushukuxwe imali yomhlalaphantsi kamnumzana Brian Molefe. Uthi zange awazisa amalungu ebhodi ngale ntlanganiso ngenxa yokuba yayinento yokwenza kunye nosapho lwakaGupta. One of the shocking statements. But then the next one he said was, when this matter would be easier to deal with when Nkosazana Zuma comes into power. And it was at that moment that I realized that whatever skepticism I had had about the Gupta family, the influence on the country issues, this was it. Le komishoni ikwave nobungqina bokuba nebhodi yale nkampani yayithathelwa ezinye zezigqibo.